Assalamualaikum guys, ini faknya. Kemudian disiapkan gunting, kemudian jarum karburator motor itu guys. Kemudian ada bautnya pintu, kemudian ada tisu, kemudian ada tisu basah itu yang kita rebus guys. Kemudian ada perinti, ada tisu. Lalu kita siapkan untuk mengetok apa aja yang bisa buat mengetok ya. Oke, kita lanjutkan, kita buka cartridge-nya, kita keluarkan dari boutnya, kemudian kita buka coilnya guys. Ini karetnya kita keluarkan dulu menggunakan peniti. Setelah sudah kita buka bagian bawahnya ya, untuk mengeluarkan koilnya. Keluarkan. Itu adalah setelah pemakaian kurang lebih seminggu lebih lah. Pemakaian seminggu lebih diimbangi dengan rokok ya guys. Kalau tidak merokok mungkin bisa berbahaya ya. Selanjutnya kita siapkan korek api untuk membakar supaya kerak-keraknya pada ini ya guys ya, pada rontok. Lalu kita kerok. Kalau tidak ada sikat kawat gitu ya guys ya. Ya namanya juga kita seala kadarnya atau alat seadanya. Yang penting itu adalah kesuksesan dan rasa ya guys ya. Kita bakar lagi supaya steril guys. Oke, kita ngerokok dulu guys. Kita masukkan, itu adalah jarum karburator ya guys ya, karburator motor ya guys. Kemudian kita masukkan pula, itu adalah bautnya pintu guys. Karena kita tidak punya alatnya, terpaksa kita menggunakan alat yang bisa untuk membongkarnya guys.
rontok dan terlepas guys. Kemudian kita bersihkan ya guys. Kita bakar lagi guys supaya dia lebih steril guys. Dibersihin lagi, kita bulatkan ya supaya foamnya pas dan stabil guys, tidak naik tidak turun. Kemudian kita lakukan menggunakan bautnya pintu ya guys ya, baut untuk membuka pintu itu ya guys. Kita siapkan kapas, kita rapikan guys supaya pas, kalau bisa rata guys ya, serata mungkin dan selembut mungkin saat kita pegang itu sudah tidak ada jodolan ada di kapas guys. Kita rapikan. Kalau sudah rapi, kita gulung di koil, yang koilnya sudah kita gulung pula di baut tadi guys. Usahakan sisi dan sisi dari kawat koilnya itu tidak menyatu ya guys ya. Kemudian kita gunting, itu adalah tisu basah yang sudah direbus dan kita cuci lalu kita keringkan guys ya, karena kita nggak tahu mau belinya di mana guys, namanya juga di daerah ya, dan mau pesan online juga lagi pandemi ini kan susah. Kita gunakan yang ada saja ya, kalau bisa kita bilas dulu guys, lalu kita
gulungkan kapas hanya satu kali lingkaran saja dari sisi ke sisinya alat coil guys, lalu kita gunting. Maklum guys, guntingnya kurang tajam. Lalu kita balut dengan tisu basah, sudah kering ya guys, sudah tidak basah lagi, sudah tisu aja. Kita ratakan ini, kita rapikan. Kalau bisa guntingnya yang tajam ya, supaya dia lebih rapi dan lebih rapat satu gunting, tidak ada sisa-sisa kapas. Lalu kita paskan, kita coba di kurang tahu namanya, nah kalau sudah pas lalu kita rapikan ujung bawahnya, kapas yang ada di bawah. Tapi jangan lupa masukkan baut yang kembali guys, supaya dia gulungannya tidak penyok atau bulat. Sebenarnya kalau alatnya mudah itu sangat, kalau alatnya lengkap itu sangat mudah guys ya, cuma karena keterbatasan seadanya aja guys. Yang penting jadi dan kita adalah penikmat terasa ya guys ya. Setelah itu kita masukkan, kalau belum pas kita paskan terus guys, usahakan dia tidak terlipat-lipat ya guys, serapi mungkin guys. Usahakan bautnya jangan dilepas, kalau tidak dibaliknya. Sudah kita rapikan guys. Setelah itu kita gulung guys, hanya satu lingkaran saja ya guys, supaya liquidnya menyerap dengan cepat ke dalam. Lalu kita rapikan kembali. Coba masukkan guys. Dipaskan dengan lubangnya ya guys ya.
seharusnya tadi kawatnya kita luruskan dulu guys, supaya mudah untuk memasukkannya kembali. Tetapi karena itu kawatnya sudah pendek, karena udah pernah saya coba, udah pernah saya pakai, jadi saya malas untuk membengkokkannya kembali guys, luruskannya, karena takut tidak sampai lagi ya guys ya. Kita masuk untuk tes pelan-pelan saja guys ya. Itu di atasnya ada bautnya, jadi aman untuk ujungnya. Setelah itu kita pasang kawatnya guys, yang belakang itu pasang kembali seperti semula. Dipaskan ya guys, jangan sampai sisi-sisi kawatnya menyatu guys. Lalu kita ratakan kembali di dalamnya ya guys, yang menggunakan baut tadi ya guys, supaya dia rapat dan padat ya guys. Kita pasang kembali karkasnya.
akan kita rapikan. Sukses ya guys untuk pemasangannya. Nanti kita coba untuk pemasangannya guys. Oke, kita coba untuk mencobanya. Kita coba mencobanya. Kita siapkan lid-nya. Kita teteskan dulu guys. Mungkin teman-teman semua sudah paham kali. Sudah paham untuk ini guys. Usahakan semuanya basah guys, supaya tidak ada terasa gosong atau leaking pak. Kita pasang lalu kita isi liquidnya guys. Dan kita waktunya mencoba guys. Kita lihat dulu on-nya guys. Nah, kalau 17 dan waktunya mencoba guys. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were, what did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me